If I just bring one for you. Ẹbuwa! Atoloko, how far na? Nobody. Wa mo si, wa si. Wa ma vbe gbe uwẹ. Wa vbe do tu wa. You guys are looking good. Wa gbe uwẹ. Be ma wọ vbe. Be ma ni vbe mọ na na dẹ. Ai te na ije na na. Wait, emwi ghi ma, emwi ya rre kpo, emwi ya rre kpo, don't worry, I'm back. Ne iran rhie yi. Wa ye. Wa i rhie na, wa ke dee. Wa ko ye miẹn uwẹ. Wẹ i rhie emwi. Wa miẹn mwẹ, wa miẹn mwẹ, wa ke dee. Ma ku uwẹ dee vbe odọ. Sotiẹn, na gba sotiẹn. Akọ. Okay, okay. Bye bye o. Uwa. Oye. Koyo. Uwa te wa be. Ọ mwẹ uhunmwu ọkpa ni miẹn wa eva gha khian vbe nodẹ. Ọ ya wẹ mu mwẹ mudia. Wẹ ghe mu, wẹ ghe gu mẹ guan vbe ẹvbo na. Ọ ma gu nian, a ni hin. Ivie. Ọ te Okinebo. A Ivie. Ọ ma Ivie vbe ẹvbo na. Ivie nọkpa gha rrie Ẹdo na. Ivie. Ẹhẹn. Ọ te Okinebo. Ẹhẹn. Ivie ni hin. Ivie nọ na. You don't mean it. Ivie ni hin. Ivie nọ. N wa je Ẹdo nẹ, ọ ya do fi wo rrie. Ẹ ghi lo ghi Ẹdo na gele mu ọmwa rria o. Ẹ wẹ do gele fi ọmwa wo rrie. Ivie gele hin. Ivie nọ na. Ọ ma. Sa wẹ sẹ, wẹ, wa wẹ ọsẹ kẹkankan wa khian bi. Wa wo gun ẹgbẹ gbọn na. Ye ba gu ẹguẹ guẹ, sẹ ba tie ẹguẹ, ye ba gu ẹguẹ guẹ. Wa tie ẹguẹ. Ma tie ẹguẹ. Ọ ma ga kpa na, ghi a rrie uwa, wa tie ẹre mu. Ivie, iya, de na vbe ru vbọ i, wẹ wa tama mẹ, ọmọmọ wẹ wa ye khian. Ne wa na ke wa gu wẹ guan kẹ rua dee, ne u ka ru ẹnẹ, ne u ka vbiẹ yan ẹnẹ, ne u ka vbiẹ yan ẹnẹ, ne u ka ru ẹnẹ, ne u wa ru ẹnẹ. Mẹ uwẹ vbe ghi ye Ẹdo vbe rre nẹ. Ẹn? A o mudia, uwẹ gha deba wẹ fi moto rre. Ẹhẹn, wẹ ma fi moto rre, but owẹ ne imẹ na sẹ moto. Ọnii a kha sin. Vbe I ke kue ne nuẹn, ọ khẹke ni wẹ ruẹ he, ni ye do a sẹtin, you understand? Do a sẹtin gba ohe mwẹ sẹ. Wa vbe wẹ na, ẹn? U ka vbe tama wẹ di vbe imẹ deba di mu imoto rre, ya di imoto. Irẹn vbe ya di imoto. Ohiẹn vbe te ne ukpogieva, uwa ka vbe wẹ nẹ. E love na na ha na, na mwẹ awẹ mwẹ ọmwa ne egbe na, a vbe ka vbe wẹ nẹ, lama nọ na wẹ vbe ẹkia. Ẹn? Ẹn, uwẹ wa ta vbe ukue yọ, ẹhẹn, a wa ẹwẹ rre vbọ. Ẹn, uwẹ na wa da ta vbe uwa ka wẹ nẹ. Ẹn? Ighan. Ẹn. Irẹn ne ọ si ẹre na ta rhunmwuda ighan. Wa sẹtin a. Ẹ na do suẹn nẹ ban, uwu ghi sẹtin. Mẹ, di mẹ a sẹtin. Di mẹ a sẹtin. Rhunmwuda agbọn na nọ rria na, mẹ ma sẹ ne ọ te biẹ uwẹ a. Ẹn? Ẹghẹ wẹ na, ẹghẹ na na biẹ uwẹ, ẹghẹ na na biẹ uwẹ na vbe otọ na, u yọ, I gha rre evba vbe u yọ. Even baby dedication wẹ i rre. I wẹn 7 Up vbọ. But I do ghe wẹ, I wẹ mẹ wẹ, u wẹ je Ẹdo rre, u vbe rre nẹ, ẹhẹn, vbene I ye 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 ye. But ya make ẹre, ghẹ ne I gu wẹ guan, vbene wẹ ma na jẹ, ugbo ni mwẹ. I life o. Bẹghe, ya hin ugbe ka mwẹ ọkpa ẹkan, I ya di moto. Ya hin unu ukpogieva, I ya bu owa. Ya hin unu ukpogieva, I ya bu owa mu nuẹn. Ya, I get that hope. Mo, hope ni, I will make it in life. Mo. Ma o, e nọ sẹ na ta. Ọ ghe ne uwẹ guan kan ni. Wa ye rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ gu mẹ ya lovbiẹ yan. Rhunmwuda mẹ sẹtin wa de yọ vberriọ. Emwi ya wa vbiẹ yan, emwi ya wa vbiẹ yan. Ne u na wa ya vbiẹ yan na nian. U gbọ ban nẹ, u rro vbene ban nẹ, u ma yọ rre, u lo vbe la vbe. Ẹ te mẹ hẹn vbe lose. Ẹn? Zigbe. Ah, mẹ ma vbe rẹn evba vbe ghe tẹ mwẹ, mẹ de wẹ da hin na, ne ọ ka vbe rhie emwi ya ro ne ya ghe emwi. Wẹ mu mwẹ dede. Igho gu ẹre vba. O. Ẹ, ọ gue wẹ a? Ẹrọ do a mu mwẹ dede, mu mwẹ dede. Igho nọ, emwi ya igho nọ vbe ẹvbo na, ma zi. Emwi ya gba mwẹ. Igho rọ. Ẹrọ. Ma. Mu mwẹ dede. Ẹ do ye na miẹn wẹ, ọ mwẹ vbe tuagbe. Yọ ma wẹ emwi. Wa wọ na na ẹhẹn, orhiọn ọ rrie otọ, ọ rrie otọ. Wa wẹ yan gbe, wẹ yan gbe. Ọ ma, ma mi ke, okay? Wa ẹko. O, uwa khuẹ. Eh? Uwa khuẹ, wa rrie. Oh, iwe worry. Ẹ worry, calm down, eh. Iya khuẹ wẹ vbe taba. Ẹ worry. Ẹ rhie emwi ibiẹka ikhuo na wa ya, wa wẹ emwi iran do a yo. Ya wa gbe emwi ibiẹka ikhuo na guan, rhie emwi iran wa yo. De emwi ne ọ ho, de emwi ne ọ ho. Iyẹn ne vbe iran ho ẹban na, do lo vbe la vbe yo. De vbe miss ẹvba. Eh? Rhie emwi iran wa yo. Ya te gbe biẹ nọkpa. Frank! Ogbẹlọ, ikpia. Franco! Franco the city boy. Abọ. Iya, wẹ wa dena. I wa dena, my brother. Franco, Franco! U ye gbi. Iye Franco! Ade! Franco! Make I tell you. Make I. Ọyọ, ọyọ, wa tọn igue na o. Ivie. Ẹ vbe na mama, Ivie. Ẹhẹn, ọ vbe ladian. Ivie. Ma. Ke a khuẹnnẹ mu otọ la rre. Wo, vbe ọ vbe khin na? Ẹ vbe rhọkpa. La ọsẹ na na i dee. Eh? Agẹgẹ mwẹ so gu yo sato ya viẹ mwẹ so na do le. Hey! Vbe ẹ a yi? Oh. A ru nene ye. Oh. Ah. A ru nene ye. I rhie igue do sẹ ra. Ah, sẹra, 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 sẹra. Ah, okay. Ivie baby. How far now? Ọ ye hẹ? Ọ ye sẹ. Oya kede. Wa miẹn wan. Eh. Eh. Kọ. Ah. Ah. Tama yo ya make it. When you tama yo ya make it. This is the making I'm talking about. Ikẹkẹ. Square one wẹ ye, my brother. Vbene u miẹn na, vbene u miẹn na na, aro eva tota yo da, eke wan, mo kpa tota yo wan, which is three. Wẹ, vbọ sunu? Ẹ, ọtẹn mwẹ nọ. Wẹ ni do sẹ ra. Amẹ ne ọ rhiọn igue mwẹ, ne I ya sẹ igue na sẹran sẹran, egbe wọọ mwẹ. Igbọvọ ọtẹn wẹ ni ye. Igbọvọ ọ ye, ọrẹn ru mose sẹ ẹre. Ọsẹ ọna, ọyẹn mẹ wo vbe Ẹdo wẹ kere. Wẹ gba wan wẹ winna, winna, winna na. Atik. Ma sure ọrẹn, ọ ma je square si ẹ. Wẹ a i wẹ na? Ọ wẹ ne I sẹ ra nian. Ẹn. Wẹ a te mẹ te sẹ ọre? I sẹtin o, I mwẹ orhiọn vbe avan na, I mwẹ orhiọn. Abi, ma de ne gu ẹ sẹ ọre na. Ẹn. Ẹn. Don't suffer yourself. Okay. Wa tota ye wa. Ya tota. Ọ wa rhie mudia ghe mwẹ wa. Ogbẹs, ogbẹs. Ughe, ughe ne a ya sẹ ọre. Ọghe na kpa wa ya lele a ye o. Wa ya lele a vbe ọghe na kpa. Sorry, sorry. Okay. Ni rre emwa na o. Okay. Ogbẹs, ogbẹs. Iya yọ ma wegbe sha. Ah, ọ ma wegbe. Ehe, mudia, gu mwẹ a viọ ne ọ rre ugha rre, ne u gu mwẹ wa sẹlẹ ya ye otọ. Ẹdẹ ikpa ma ye na. Ao, ne ima miẹn kere miẹn lo vbe khuẹ nian. Iya, wa ma wẹ marriage. Ao, ma ye mwẹ vbe ugha ni viọ rre wa sọlọ. Wẹ gi mẹ ka mi mu nẹ vbọ na. Gu mwẹ viọ rre. No be you again, ogbẹs. Your wish is my command. Okay. I de ni viọ rre o. Oh. Bini lẹ, bini lẹ. Ah. Ogbẹs. Hey, Frank. How far? Franco. Oside. Ẹ, a de o. Where are we time? Wa mudia khẹ babe mwẹ. Te ma gba khian ladian, wẹ na do mudia khẹ babe wo vẹ na. Yẹ dẹ ti yo. Yẹ dẹ ti yo. Ma wa mwẹ important meeting ni ma wa. Kia ẹmwẹ, o ma ye fi werriẹ di important meeting na, wo vẹ na na mudia khẹ. Ẹgẹ vbe mẹ gẹ, ẹgẹ si gue. Gia khian ladian gualọ eke na vbe one or two, ọ gia van gie wa mudia khẹ okhuo. Yẹ dẹ ti yo, dia jo, imi akpa gbe. Brother, azu ọmwa. Wẹ a wẹ one or two nẹ, wẹ dẹ pami gi mẹ vbe odọ na mọ. Ẹgẹ na rre ne ọ tama mwẹ ni lele. Ha. Thank you. Hello. Excuse me. Hi. We are here. We are here. Enihan Frank Wire Wire. I work with Preg VTC. Okay. Ba tie wẹ? Oh, my Berry Sugar, but you can call me Berry. I think I like the sugar. Ah. I think I like the sound of the wire wire. Oh, well, ota no dey worry village now. So I came to see one of my friend. We are most we go kina, we are pay visit to still show friendship, loyalty. Okay. And we go, we take him around, but I think the guy is not too strong. And mami and my back, I don't know if you can just take him around, please. Just around, abi? Yeah, yeah. Okay, now what we can later? Hey, now what we can later? No problem, no problem. Are you sure? Thank you. Okay. Vbọ sunu? Ọ wẹ dẹ ma wẹ, vbọ sunu? Ẹ gualọ wẹ sẹ, wa miẹn wẹ kpokpo. Uwẹ ghi avoid mẹ a, vbọ sunu? Ẹ rre, irẹn wu ye owa, u ghi rre do a gualọ wẹ. Wẹ guan, wẹ wa fian fo. Emwi okpia. Eh? Okiliri mẹ ne gu wẹ guan na. Wa gbe wọn. Eh? Gẹ, wa ko sẹ mwẹ ni je sẹ mwẹ. Wa ko sẹ mwẹ ni je. Because imina ni imina vbe nodẹ. Iran wẹ ne irẹn gu wọn nọkpa. So, ẹ na ko rrọọ ọgho mwẹ. Ẹ na ko rrọọ ọgho mwẹ. Wa wẹ gbe rhie obọ kan mwẹ, mẹ te fi wẹ emwi. Irẹn wo ma sẹ vberriọ, ọ si imina ni imina iran wa wọn mwẹ, ọmwa rre, ọmwa rre, nene ọmwa, avoid ẹre, avoid ẹre fi emwi, wa fi emwi, ọkpẹn te wu yọ ru. So, iran wẹ imẹ nọ a, I ma du wẹ na, awọ wa rre na ni, mẹ ma du. Baba na, baba na. Iya wọ rre na. Ma sha, ma sha. And if wẹ ya describe the person, ire wa vbe yẹn wọn people in the face. Lahọ, lahọ wowo. Lahọ, lahọ, rhunmwuda wẹ na, mẹ yẹn kini yẹn la wowo, lahọ, yo Osanobua yan wẹ, la avoid mẹ. Gbe vbe agbọn, eh? A khẹ mọta gbe mọta emwi, ọ do gberra, eh? Vbe ọ jiẹ. De vbene I tota evba ba na, vbene ọ tota ba mwẹ ba nian, ivie do rre na nian, de ẹmwẹ de, eh? Emwa dan erriọ wa je, avbe wicked people, avbe village people, iran gha lele ọmwa, erriọ wa ya lele ọmwa zẹ, ekẹ ne ọmwa na wa memorize, iran wa ko rre, iran do mu memorize wẹ rria, which is very bad. Uwẹ te mu ẹdẹ vbe evba ni wa gha ji, wẹ dia imu ne tobọ wẹ kpa. Emwi kevbe mudia hẹ ne emwi de si, ọ ma vbe sẹ ẹghẹ ne I vbe ya dia. Vbene I track ẹre. This one. Ma vbe gu ẹ, vbe ma ẹ. Ẹ ma ye vbe ọ dee nẹ, because senior brother mwẹ gha wẹ ne ya. Okay, thank you. Come and sit now, manage it now. Ah, then we go tell you, get him when you do my man. Eh? Ọ ma ghẹ ni. Bara nẹ vbe obọ ọkpa because that brother was just doing anyhow. Ẹ ma na hẹ busy ugbe ni, I bet. I will settle am, sha. Na I will plan maybe by next month or next 2 months. So, by go go then and everything. Okay. So how is everything? Mr. Wesley. Thank you for your. Don't worry, don't worry. I really get those. I don't know if you have chance, we can just throw in and come back. Okay, no worry. Yes, now. You may take drive the day. Okay. But I was having a little issue with my left tire. And the tie rod. Ọ na bu odọ, ọ ka lọbọ kpa ni day, so na wẹ ne a wa change ẹ. But the guy wa khuẹ. But we know that tomorrow and go don finish ẹ, I don call him. So I don just know. So I don call him when we can go. Okay. Okay. I don't know if I can get water. Yeah, I'm here. Okay. They not here. Okay. So pure water. Eh, pure water. Person like you should be drinking. You dey pure water, don't worry. Sugar. I say, well, I even get some of the village. Village, I will burn a wire. My way, my view, the view, but what? La wo, wo mi via. Ọwọ nẹ, wẹ gua tọ. Ka lẹ hẹn tie vbo. Ke wa ọhọn. La tama mwẹ do mi vi. Ẹrhu owa ladian. Iya, de ne ivie ladian yi. Dọ rhu owa ru tama mwẹ. Eh? La ẹrhu owa. You don't mean it. Ivie rhu owa. Dẹghe dọ ya kpa. Abi ni mudia khọ ehere, abi ni ba. Abi. Ọ ma na tu wẹ na, wẹ na wa. Mẹ wẹ a do tu ọmwa wa rriọ. Uwẹ ọnii ẹvbo ne ọ lele emwa gberra si ẹre ne ọ tuẹ wẹ si ẹre. Ne ọ rhirhi lele emwa gberra, ọ tuẹ wẹ. Ya ghe gu ma ne ọ vbe tie come na nian, ọ vbe ka vbe tuẹ wẹ nẹ si ẹre. Wa wọ la owa ya wan mẹ yọ, ọ je azẹn. Me, I worry ya. Me, if you know the way they pay person, I follow inside so, come house of your sister. You come tell me say e no dey house. They'll do you. They'll do you. No, but me, no, we go, man, go, me, we go, to fear my. God go punish you. You mad. Winch. Winch. They'll do you. Come on, get that thing. Vbe a tie ẹre okpia na Ogbẹsi. Ọ rre do nẹ mẹ. Ogbẹsi. Ne u ma ne uwa gba ye? Ogbẹsi. Ogbẹsi gha gbe agha nọ, ne ọ wa nọ rre ẹvbo na, ọ wẹ Ogbẹsi, wẹ ma rẹn. Okay. Ọ rre do nẹ mẹ mwẹ. De u ma ne uwa gba ye, mẹ gu uwẹ vbe ye Ẹdo rre nẹ ghẹ ẹwaẹn avbe arrọọ. Ogbẹsi gha i sẹ emwa, ọ rhie ma guọ mwẹ, u ma ne ima gba ye a? Ẹ ma ne ima gba ye o. Ẹmwata. Ọna, I wa ke Ẹdo wa dee, I wo Ogbẹsi vbe nọ, I ma zuọ. Ama, ghẹ wa ye vberriọ vbene u khare ni. Stella o, ah ah. Ogbẹsi. So wẹ ba ta sha. Stella, Stella o, Ogbẹsi. Wẹ ma bẹghe vbene ọ ye ni. Ha, vbene a ya wu. Ghẹ wa ye vberriọ. Emwi a ye Ugbẹsi ya ru. Ah. Ọbẹ ọvba agbọn, ọ zua. Ọ ma khẹ emwi agbọn na ni, ẹyẹn ne ọ ma ma wẹ rre vbe do. How far? Hey, Franco. Hi, babe. Everywhere good. Koyo. My brother, emwi ne I miẹn ban. Boy. Oh, papa. Okhian owẹ mẹ ru mẹ sẹ. Vbọ sunu na, na wa ghọghọ na. Wa mẹ bi ọkpa ni miẹn ban ẹghẹ na wẹ ne I ladian. Ma vbe wa rrọọ sẹ, baba. Don't mean it. Bros, ọmọ mu sẹ. Eh, vba tie, ẹvbo ima na ya. Ọ ye yọ, wẹ bury ẹre ni. Bury. Eni mẹ ya miẹn ọẹn. You can, babe, how far? Excuse me. Ẹi ghe mẹ, mẹ ya soft. Like my boy Frank, wire, wire. Okay. Ọ ku wire life ọghẹ. Ẹ na ya wẹ BTC boys ghi mẹ. Okay. BTC no ga. You understand? So ma wẹ na do. So vbene I vbe lẹga mẹ, yes, no vbe I vbe sẹ ọkpẹzẹ, ọkpẹzẹ wa odọ. Eh? Wa wẹ ne wa ma wọ otọ banban. Baba, vbene package egbe yi nọ. Okay. How far that your baby, no come? That your village girlfriend? I marry a point of correction. A village girlfriend, Ẹdo kere. Ẹdo ọ wa kere. Ivbi a rre igue na. Ivbi a friend girl igue na. Wẹ tie ẹbọ ni mẹ. Ẹdo, ẹ girlfriend mwẹ kere. Mẹ ka vbe mina, mẹ mina mẹ na miẹn Ẹdo odọ mẹ na rrie okhuo. Ọ do tuọ ọtiọnrẹn. Because mẹ really mẹ wa miẹn na sha, bury almost somewhere, because vbene ọ zẹ ebo. Wa kho vbe ọmọ ẹvbo. Ẹdo kevbe rre. Mẹ vbe ju Ẹdo agha nọ, ẹvbo ivọn ni, ma ri gu wa ti mu yi. How far? Everywhere good. Food no dey. Well, mẹ mobọ lele, mẹ wa ya dẹlẹ. What do you mean? Abi, mẹ ga wa bi ọre woman. Wọ ye, la omi via. Mẹ mi vie dẹ, I kpẹ ni vbe ne vie sẹ. Wẹ mẹ mi vie dẹ. Ao. Ya, mẹ o wi via vbe a rre dian, vbe ẹdẹrẹ rre vbe so vbe iran. Ọtiọnrẹn wẹ rre owa. A ma wẹ te ta ma miẹn egbe. Eh? Ẹ rre dian. Ọ ma sẹ dian dẹ. Ao. Ma so da yan. I ghi so da yan, wẹ mẹ ni mẹ ta siẹn, I so da yan, ọtiọnrẹn wẹ rre owa. A ma wẹ te wa ta ma miẹn egbe vbe na. Ọ ma deghẹ nọ, eh? Anytime we do ya miẹn o, ka ma vbe gualọ ne ọ so wu ima vbe odọ nọ. Ọ. Ka miẹn ọmwa na. Ọni sẹ nian. Ah. Vbe a gha vberriọ na, mẹ vbe ọghọ mwẹ ru ẹ, ọni sẹ. See, u ke wa gbe itu ma sin. Sugar dey vex. Ẹghẹ ne ọ ya tie work na. Eh? But ọ wẹ na wẹ irẹn right mwẹ, I ma rherhe reply. Ah, wẹ mẹ na nọ, when did the network issue? When did the message deliver? Wẹ i rọ call ọmwa. But how far, bros? I don write you. Abeg check your WhatsApp o. Rẹn ma vbe ya o. Ah, ọ te vbe call wẹ. The problem no well, you hardly see who dey invest for Bitcoin this time. Iran kha e. Because scammers don full everywhere. All of us na scammers, we know. But we are now part of wetin we go okay, no worry, I will invest. I will follow you up. This kind work, this kind, ah, God. Ọsẹ, ọsẹ. Ọ vbe a rre. You know, ya di me now. I help you with this money because I download. I'll still change that level for my account. Okay, kí ni? I know the problem. Everywhere don get. Ọ̀nà sọ ni mo na ibe ṣe do. Eh, na. Yo. Ma, ọ vbe a rre, ti gbe ọ vbe a rre. Iwinna vbe a rre, ọsẹ. Ọsẹ. Dọtu. Cool. With you now, at least, you can understand, I'm okay. Ehe. Eyọ heke nọ ọje na, wẹ ma ẹ. Thank you, tún wò wá. Ẹ, Ọlúwa. So focus to go class. Ẹ, ọmọ mi na, mẹ te wa vbe le ye ko wa kpọ, you understand? Who was that one? If you clear me. Na for you o. Who was that one? If you clear, you this one. Sugar. Oh. Egele obi, ne iran rre mẹ sẹsẹ. Are you serious? For real? Ah, ah. Yeah, yeah, no. Yeah, no. So, I gha ikhuẹ vbe emwi ne I ya change. Huh? Who worry now? Ya rhie emwi ne ọ ya change. Mẹ, mẹ ya change as a man, you know. I can always wear my trouser, I could boss halfway. Okay, gu wa ya rhie. Okay. Wa sẹ zẹ, wa miẹn zẹ, wa ye ye. Eo! Akuọ. Franco. Franco, waya, waya. Ogbẹs, ogbẹs. Franco. How far now? You got it? Ya miẹn baby mwẹ. I dey wait for my small here. I wan quick collect something. I wan go somewhere. Ọni mi ye car rre ma ban. How far? Baby mwẹ wa lose guard mwẹ. You dey do anyhow o. Put am for body, wo do. Na so I go do am. Ya, I wa rhie owian iran nian, ya wa save, ya wa gun iran nian. Ọ wa Johnson kẹ rọ a dee. Ọ wa Johnson, ya wa sẹ owian iran wẹ rre, ya wa sẹ owian wẹ rre, but na mẹ a ya get. Wẹ gha ovbi village boy, wẹ ya ovbi city boy. Okay. A ma to wẹ ma khu iran, iran wẹ wọn ma. Okay, may I go meet am for the house and I put am for the body. Ma man you be. Ọ imẹ, ọ rre ba ẹgbẹ ma so wa later. Okay. I greet you. Okay, may I put am for the body. Hey! Ah, ah. Ivie. Ogbẹs. Oh, yeah. Oh, yes, so where? Uwa te wa dee na. Okay. Ọtẹn mwẹ gie wọn. Ya rhulẹ. Iya ne ọ tu wẹ na gie wọn, ọ tu wẹ ma khama wẹ mẹ wa sẹ evba. Ọ khama mwẹ, sokpan vbene ọ tẹ mwẹ wẹ ma mwẹ, ko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ. Ah. Ija. U ya do wo gbe mẹ. Ya i gbe zẹ khẹwẹ, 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 ma vbe miẹn wẹ, ẹ na wẹ ne I vbe do, I gualọ wẹ sẹ owa nẹ. Ah. Ẹ vbe rriọ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. La ẹgui, ẹgui. U ya rrie na? Ọtẹn mwẹ gie wọn. Ma. La ya miẹn egbe ẹre na. A miẹn egbe vbe azẹ kpẹ. Babe, how far? How you be? Anyway. Ẹbuwa. Ẹbu school. Well, anyone you Frank, wire, wire. BTC boy. How you be now? Me idea my team me later. Tell me. When no soon, when you are inside the primary school, the secondary school, primary school. So yeah, we are already compound here around 5. I'm in boy area. Worry, la. Ah, tamu bia worry. So you hope you are all. Keyari. Bu wa sure. Keyari. Ma ya miẹn egbe ẹre na nian. Later, gu mẹ ka rhie uhunmwu ne ọtẹn mwẹ gie mẹ imẹ. Abi ne a rrie uwa, abi ne ẹ jo. Wa ya ru. Ah. Abi ne a mudia khẹ wẹ evba. La mudia khẹ wẹ owa o. Ah. Ọma, ọma. Emwi ne ọ wa sunu na, mẹ a gẹgẹ ya miẹn ọse mẹ vbe evba. Ya miẹn ọse mwẹ nẹ, I wa levba rrie owa, I wa tota khẹ wẹ vbe iba ẹre. Abi ne ẹ tota iba ẹre, abi ne I la owa. Ẹ owa wọ ye. Ẹ owa ma vbe rrie a khian. Ah, later. Abi ne ẹ tota iba ẹre, abi ne I la owa. Ọkhọn wẹ la to, ẹ, owu si. La rere mọ. Ẹ ọma later. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kesi ni kue na o. Iye. Emi ayo vbe do. Amudia okpẹ vbe dia. Baby. Yeah, yeah. Ẹvbo na wẹ ni ra, yo so agbe na su. Yeah, yeah. vbe odaro, vbe ikpọkpa rre odaro, die ẹre nọ? No, now. I ka vbe rhie emwa nẹ now. Emwa ye Berry, she's my friend. Ọ ma rhọkpa ẹre nọ kan. Ee. Wẹ ne imẹ le, wẹ a mu ẹse. Frank. Yeah, yeah. Ẹ di fẹ fọ na. Oh, yeah, I do. Wọ Berry a? Mẹ nọ na. Berry. Ẹhẹ, Berry iran tie mwẹ vbe Ẹdo. Kọ. La zẹgiẹ lẹ de o, Berry. Okay. How far now? Ọtẹn mwẹ ma vbe ne bu wẹ. Ivie. A, ọvbokhan okpia ne ọ rre do nẹ mwẹ vbe odẹ. Frank. Frank ọ sẹ vbe nọ na. Frank waya waya. Ivie, Ivie. Uwẹ wa rhie ya tẹtẹ mwẹ obọ kẹ do gha dee do gha ghae. I nọ wẹ. Te I na vbe gha vbọ re? I wẹ Frank ọ sẹ mwẹ nọ. Frank ọ sẹ wẹ nọ. Ne imẹ wa miẹn vbe ẹdẹ, rhunmwuda ọ tie wẹ Berry Berry. Ẹ? Wẹ wan yu. Okay. Ebo ẹre na, de iwinna nọ ru? Frank. Ẹ je ba. Frank ọga mwẹ. Boy, BTC money. Wẹ wẹ dẹ. Ẹdọ na rre. Igho yẹn ọ. Ẹ je ba o. As a man. Ubẹ họn. Ne imẹ dẹghe vbe ẹdẹrriọ, ọ vbe wẹ dẹ gbe sa na nọ ma rre. Ne ọ rre vbe ẹdẹrriọ. Ena rre igho. Ọni e sikẹ kọmputa vbe polisi a gua rrie. Rẹn ma vbe odẹ na vbe mu ẹre, imẹ tama uwẹ. Mister Sodo aye. Iran ya gualọ. Iran ya gualọ. Iran ya gualọ nene ya. Iwaya, iwaya, iwaya na ya waya wa. Ọ mu wẹ. O ma wa no go gua sister Sodo. Ẹmwata. O ma wọn. Ivie. Ah, mẹ te wa vbe je do avbe amwẹ wan. Rhunmwuda eto ne ọ ke nọ ye uhunmwu ni vbene ọ ghe iran ni ma miẹn igho ya gbe eto. Ọ na ta. Sẹ uwẹ na ye rhie igue na, ọ ye uwẹ guan vbe rhie a je do. Vbe a emwi ne ọ sunu vbe do. Ẹdo ye vbene ọ ka je. Ẹ uwẹ na ka rre vbe ẹghẹ ni na, emwi ya fi werriẹ nẹ. BTC money. Sister, that boy. Wẹ ọnii igho ne boy ni pick vbe street. Wẹ ọnii igho ne ọ pick. Vbe pick? E boy ni pick vbe police pick irẹn. Ẹbuwa. Ẹbuwa rre evba. Larre. Ẹbuwa. Ya nọ wẹ ọta ọkpa. Ọmọ okpia ọkpa ni mobọ miẹn wẹ miẹn ẹghẹ ya ẹghẹ ya. Ọ sa te uyunmwu. Ọ khian ọre? Ọse mwẹ kẹkan wa nọ. Ọse wẹ. Da wẹ ọse ne uwa gba? Te gu mwẹ guan sha, but imẹ rhie ọnii ta yi, te gu mwẹ guan. Ọ gu ẹ guan. Mudia nẹ o, wẹ ma i miẹn ọmọ okpia vbe wẹ ẹvbo na, wẹ na miẹn wẹ ọnii ẹ wẹ lele khian. Eh? I ma wẹ ne u lele okpia, sokpan ọkpa nọ, u vbe gha ru okpia ne u lele. Uwa, ifuan ruẹ ma bọ mwẹ yeye. Ruẹ wan. Emwi ne imẹ dẹghe vbe tuta wẹ a mudia, u dẹghe. Ruẹ wan. Ẹbuwa. Ẹbuwa. I vbe gie, la gha rrie owa. Lele okpia, u vbe ghe okpia ne u lele, ne ekhue mu. Wa khin te wẹ ne a ba wẹ asọn na wẹ na rrie owa. Ya le vbe. Come cook now. Wa vbe fian mẹ wa. Mẹ vbe rran. Ẹ rran na, ẹ rran na. A ma sẹ ọre, do gu mwẹ sẹ ọghọ nian, ne I miẹn eke na ya le evbare. Very funny. Mẹ do sẹ na. Ẹ gu mwẹ wa sẹ kherhe, ẹ ya, u wa sẹ kherhe, ne I wa ya koko erhẹn. Mẹ ma ọnukpẹ mẹ sẹ na sẹ. I don't think I can. Ya, ero to gha, ne I ya ye vbe fi. Ọ ma nian, ọ ma ya sẹ ọre, ọ ma. Etu ne kenia na dọkpa ya, te wẹ na ya, ne I ya rhie igho nọ, ne I vbe rhie igho nọ, ne u manage de na sẹ ọre. So, ọ ma ya ya sẹ ọre. Kore wan na kọ, eh? Enu ya le sẹ. Ya le sẹ. Dey busy o, kherhe kherhe o. Frank. Frank. U te wẹ mẹ ru wẹ. Last mwẹ ẹbo. Wẹ ghe ne I ya rhie obọ ka mwẹ, wẹ ghe ọ mwẹ ghe ne I gbe sẹ. Frank. Frank. Waya, waya. Ogbẹs. Ogbẹs, Ogbẹs, mudia na. Frank, Frank, oh, Frank, Frank, ẹ do mu mẹ o. Wẹ ni ma vbe wẹ mẹ gbe dẹ, ne u la vbe uwo. I wa seke ne girlfriend mwẹ ye ma Ivy. Na wa yi ni play romantic way die. Ma understand. Na wa ye obọ gua o. Emwi ọkpa ni, eni ọ vbe ni mẹ, I gha rọnmwẹ unu Frank, I love you. Frank, why are you doing this? Frank, your hand romantic. Ẹne igho bi mẹ, ma te gu egbe, ma te mu ayọn yọ. Ẹ na, ikpasẹ na wẹ do nọ wẹ. Frank, do ma ne uwa vbe gẹ emwi. Ya take your friend over. Ivie nian. Ah, ọmọ vbe ma vbe biẹ Frank vbe ẹvbo na, ẹ wọ kpa brẹ Frank, anọ kẹ. Ọmọ vbe biẹ Frank vbe ẹvbo na, ọmọ wẹ vbe ẹvbo na. Osuan vbe Calabar rre ẹvbo na, ivbi kpo, vbe na, iran khuẹn ni Frank. Wa vbe gha ru ebo mwẹ a dee, I khama wẹ girlfriend mwẹ, ebe rre iran tie ẹre. Mẹ ma do ghe ma wẹ de imẹ gẹ na vbe tie ivie vbe ẹvbo na. Ẹhẹn, wẹ ne izuo, a nu wẹ rrie, ọ ma nọ wa Frank. Afa, obọ mwẹ na ma soft ya. Avbe a ghẹ gba egbe tu vbe mu ukpasi ya. Ikpa ni a. Usu rhie tutu nọ, ma e Frank. Ẹhẹn, ọ ma do kha vbe dọ, but eni mẹ, oni mẹ khama wẹ na, ẹ, a ma ta. Ọ gha wẹ, you know say I first dey this village before you o. I put am for your body, woto woto. Tama wẹ nẹ. Ovbi gele ti kpa igue na rre ọsu. Frank, Frank, a i nene fi nẹ. Ọ bẹrẹ ke wẹ na ke tẹ yi fi nẹ. Fi na, e wọ wa soft. Ask him, go, ask him, go. I get like 4,000, I fit go Benin now. Ọ ma zẹdẹ vbe ne egbe yi. U ma wu, ta fian fian, ọ wu uhunmwu nian. Na fian, egbe mwẹ ya tu. Mẹ vbe miẹn period mẹ. Uwẹ? Ẹn? Vbene kpa wa. Ọ ye vbe. Ah. Ọmọmọ khian ne u ma na du wanwan, du wanwan. I nọ wẹ viọ. Wa ghẹ khian nọ ma. Hey! Hey! Ayan, ne uwẹ ya rrie ẹvbo na. Unu okpia wẹ lo ẹki. Frank ọkpa kẹkan. Ẹmwata. E Frank ọkpa kẹkan ẹ lo ẹki. Wẹ sọghe Frank ọkpa wẹ lo ẹki nọ wẹ. Wẹ sọghe Frank ọyako na. Rhunmwuda emwa ọnii vbe do sẹ evba do wẹ Peter rrọọ John deba. Ibi ne uwẹ wa sẹ evba na, erha uwa wa ya rẹn dọ. Mọ vbe rẹn dọ fi vbo. Ah, e Frank ne ẹvbo na, ọ sẹ ti kpa o. Hell! He's a big boy. Ọmọ, ka ẹ vbe. Vbe ya gu igho rọ. Erha uwa o, erha uwa o ne uwa ya rre. Babi, e kpọkpa emu a, ah, ọ ma wu. Ọ ma. U khare vberriọ ghẹ kpọkpa mu. Babe, you don't really have to come out. So that's it, I promise you. And promise you, but network gha disturb. Maybe I mean, na sunset. Na wo chat, I will send a message, come here, ma rere reply. Ẹ ka khama wẹ ne gu na ma ke ye network rọ, you know. Iye na mẹ wa drop a phone mẹ, ọgbọn military mẹ. Na wẹ so mo ga wa gu asa ma gu na chat. Na promise you there was. Wa mu igho ne okhuo na. Ah, we don finish collect money now. We don finish. Èmi ọ̀nà rí mi ọ̀nà àti ẹ̀ back up yẹn. 5,000 wọ pa. Ọ̀nà back up yẹn. Frankie! Eh, Alpha! Unu e ka fight bu ẹ. U vbe to ghe na vbe dian. Ọna ile nọ vbe mu, wa vbe sua to ghe ma na Frankie. Frank! That was am do. Ege ni mẹ ta mu wẹ mẹ wẹ mu ẹ. Can you imagine? Okhuo ni mẹ ta mẹ wẹ mu ẹ. I na tama ọse mwẹ, zẹ vbe ọse mwẹ hẹ nọ o. I na ghi wẹ mu ẹ. Ọ na le ye ke mwẹ ya gu the same girl guan. Vbene ma wẹ guan na na, ọ mu ẹko ni vie. Ivie nọ khin. Ọ vie nọ sẹ wẹ wa nọ ọmọ ta nọ mama. Ọ vbe to ghe ma wẹ ne ma nian. Ẹ na, ọ vbe te vbe back up. Ma jaji. Ẹ di vbe yọ. Ebo ẹ na life ọghe, I mean, ohian back ẹ vbe diagbọ ghẹ. Ẹrọ. I mean, ohian back ẹ. Wetin dey worry you, Chris? Which kind of nonsense be this one now? If you no frustrate, you no talk, wetin dey worry you? Ẹ dẹdẹ zẹ yọ na, ewayo ma wa nọ. Avbe emwi afẹfẹ ne ọ jọ na bọ ru ẹre. What? Mẹ fẹfẹ ne boy na wa jọ na wa bọ ru ẹre. He's a liar, he's a frauder o. He's a frauder. A frauder nọ. Ẹ zẹ yọ, eh. Ọgbẹn na mi wan come dey fall your hand for where woman dey. A meto yi mu ẹ kan ya. Ya tama eke nọ na meto. Babe, ẹ zẹ yọ, eh, frustration of a boy na. Nẹ zẹ ye mẹ, nẹ zẹ ye mẹ, eh. What's sunu? Eh, pardon mo, sir. What's sunu? Pardon mo. What's happening here? Oyan, sir. What's sunu? Kada, kada, sir. Eh, ọse mwẹ na nọ, Frank. Eh? Mẹ mẹ fọn wan na mẹ sẹ boy na. Mẹ vbe ta. E boy na sẹ vbe ọse ne ima wẹ ehi. I na wẹ iwa wẹ mwẹ gọ ọkpa na tie ivie. Yes. I na wẹ a ma emwi yan ru. Na kha na ivie lo mwẹ nẹ baba. Tama mẹ emwi ne ima ru ne ivie. Ivie iran gie ivie ẹzẹ ọgba. Mẹ tobọ wọn ya sa mẹ ni. Iran gie ne ọ rrie ugbo. Mẹ tobọ wọn ya gbọn ọ ifi ẹre. Ọni ma ye sẹ na mu, I na mu ẹko mwẹ ma. Ovbi ọhọn okpia na ne ọ zua na. I na mu ẹko mwẹ ma, I na wẹ, wẹ okhuo ni wẹ mọ rẹn, ọ na ni yi ke mwẹ. Ya, toast girl ni. Vbene ọ ye toast girl na do kue nẹ, vbene ima wẹ guan na na, ọ mu ẹko ni ivie baba, a ru iyẹn. And this boy is a liar. Ọ to ghe le ka ludo. Okay, le, ọ na kẹ, ọkpọ, baba, dey time, vbene ọ ya tọlọ, vbene ọ ya balọ, vbe ọ. But you no shut up, wetin dey worry you now? Ẹ mọ tẹ bọ na na, baba, vbene egbe ya yan ya, do that, wẹ go ya gbẹ nẹ si ẹ. Gentleman. Pardon mo. Evba tota yi si, ni ke ghe wẹ. So you are 419. You are fraudster. Yeah. Yeah. You are a police officer. Yọkpa wa wẹ, yọkpa. You are under arrest. Ida hẹ mi ya ruta si. So you are a fraudster. Baba, baba, ni. 419. Ọ lẹ ba, ọ lẹ ba. Even you die in the bed. Eh, wala. Okay. Yeah, yeah, yeah. So Yahoo boy, eh? Epa, ye Yahoo boy, na Yahoo boy. Wa, who can we station? Dem be on the video, you dey view, ye Yahoo boy. Ah, you don mean it. Ya, Babi, you are out. Wuta we make am, ya, Babi, you are out. Wuta we make am I pay. I ga ya luta nia. We ma ga ma pay, ma ga pay we. That was what you said. But no lose guard, Maga. We no na ye na Maga, no lose guard. So dey Yahoo my pay. Lose guard, ah. We can we station. Epa, station, dia dobo, awe Yahoo. Epa, dobo, awe Yahoo. 50 euro, 50 dollar, I promise since last month. Otade, we are in here, we arrest member. We ma mi go obi me. Do arrest me, dia yeghe yeghe ba ni i ma ri igho rhọkpa. Wa sẹ station, u ya khama DPO wẹ ma ga wẹ ma pay, go pay wẹ nẹ. Kekhin ya wo. Ya wo station. Epa, I never pick money. I never collect money. I no fit go station for cause wetin I no do. Ah, epa, ni ma na kpọlọ wẹ na, be ni ma na gbe wẹ. Epa, do lele lele wa station 50 euro, get come pay me, ni mi go ya pay legbe me. Wa arrest me. Na tama DPO vbe Officer, na wẹ fi obọ. Officer, na fi obọ. Vbene boy na, atu da, atu da, atu da, no see. Can we station? Can we station? Can we station? Wa begi. Wa sẹ station, wa hama DPO. Wa vbe the same order nọ lele we are station. The baby boy. Me wa na gbọn wa. The baby va gunu gbọ va gbọn. Uluda meto yu, emwi ya fẹfẹ nọ diri tama, wa believe. Uwa believe. Egbe uwa, egbe uwa na na. Mẹ wa bẹ uwẹ na, egbe uwa na na. Iyeke bedroom. A ma mobọ ziẹn ye uwa ẹre, ugbọ vbe agbọn.